Asamangana yetsemi abwase ababwatani ao betsemi babeire bakubwatuka ebirengere byabo igoro y'omuroberio bw'amasomo competence based curriculum CBC anenekero omuroberio 0844 ogochia koera nigo gatia baorokia babeire bakugokera omuroberio CBC na otani nigo beire kogokonya abaorokiwa mono abwase nonya nabo abaibori babeire bagoteba buna nigo omuroberio yoiga obeire egurube asebare na nigo bayakwana ase skuru ya Mukebo Elimu Academy yotoka sebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii chinga kicho kobekerwa egutwa aborokiwa be klasi ya PP2 Murkeito Josephat Amisi na ikirana sayo na gutwariganira roboti rwa senchira yobwagare asentu nende nigo omuroberio omuya bw'Gisemi CBC onyareko bagokonyora ogosirwa kurwa asaborokia imeye county ya Kisii asebatabiri nigo omuroberio onyareko bokwenekia buna abana banyareko bakonyora amaigerio achietororo nabo igo wekonya gwesira ase omuroberio oyu bw'Gisemi. But with CBC it's learner centered, a lot of practicals being engaged, so we are for it. It has its advantages and disadvantages, so we just work with it because it's a government policy and we have to work for it. And now competence-based curriculum, it's going to be an extensive curriculum, and we are hopeful and optimistic in everybody. They should be ready because CBC is here to stay with us. No, it's very expensive. It's not expensive. We are just ukwana asomo yigabukubekerwa chigutwa ase skuru ya Mukebo Elimu Academy yegotoka ime location ya Kirwa nigo nyana bogati ya baiboli batebire omuroberio yo onyarire ko babweri goliri nene nabo igo koirera abaiboli abange gutaikirania amagani ao ase boigo banyare ko bakubolia serikali nyare ko bagekwena na amaigerio nogo semia gochia asa baiboli rinde banyare ko bakomanya omuroberio moya bw'Gisemi kakino mokongore chi project ichiro chinyinge abaiboli tokobori kuchibesa ekera sekero nga leta besa gete tokorere project otebe gusene biasi bakoyeka gusena magena bagukaranga gusenya mekuguru kene yani ebintu nebinge biro igo togwachia government yeitu enyare ko bakego to support eliegere omuroberio yoiga onyare ko bakoko baburungi asenseme yo muroberio CBC igo tware ko borie serikali asengincho muroberio yo tarabe kuronge wocha ase tole toyo manyete gima na support elie serikali ekorwa elindo muroberio yo ikirane elinde to semigwe na kukwegerigwa elindo muroberio yo ikirane boronge nonyana bo omo director we skuru eyo ya Mukebo Elimu Academy Stephen Boruma nigo atabire oboremerwa gochiasa baiboli ngati ebitango ebyanyariko bigokora akongu Gisemi kogendera nabo igo kobolia serikali nyarako beko bwate sukuru chabene elinde banyarako bagoikirania Gisemi abaiboli bare poverty rate cyane abaiboli abanke mnabona abaiboli abane bade balance ya 5000 abaiboli 3000 asige chobole buruboro boke na keka tuja gutabere tolenga abana basombire eke turajole support kubwa abaiboli support kubwa serikali elinde skuru yeito enyarako bayukira obasemya gochia ase abaiboli chinga kichi skuru cyasiekirwe tabira abaiboli mulenda abana bainu buya nonye ni tulenda abana baito buya ege ko garatisi sarong holiday kamuranje morora abana baite sawo bagutara nero nandi ngai bagutara baika abaiboli digo ko babolia abana erusa to baite digarange betijebere mulenda abana baido babyoka mairi babyoka chichiro babyoka kogenda kisabu chibe babyoka chipigipigi babyoka sejesole kuripoteri kataseni kya Ndizi TV kuru skuru ya Mukebo Elimu Academy yegotoka ime location ya Kirwa constituency Nyaribari chache county ya Kisii eliterane Josephat Amisi.